I said, you people trying to say how much you prosper and how much you got. Not how much you got, how much you can get rid of. Pero ustedes siempre están diciendo cuánto han prosperado y cuánto tienen, pero no es cuestión de cuánto tienen, sino de cuánto pueden deshacerse. I thought that fellow last night speaking of the same thing. Pensé de aquel que habló anoche, hablando de lo mismo. Now, a certain little Pentecostal brother from Chicago raised up. He said, Brother Branham, I'd like to call your hand. I said, call it. Un cierto hermanito pentecostal de Chicago se levantó y dijo, Hermano Branham, yo quisiera llamarle la atención en algo. Yo dije, prosiga pues. And he said, that's where the church made the mistake. I said, the Holy Spirit make a mistake? It can't. Él dijo, ahí es donde la iglesia cometió su gran error. Le dije, ¿el Espíritu Santo cometió un error? Es imposible. He said, it did there. See, when the persecution rose, they didn't have any home to go to. I said, exactly the will of God. Then they went everywhere scattering the gospel because they had no other place to go. You can't be God. Yes, sir. Él dijo, pues allí sí lo cometió. Vea usted, cuando se levantó la persecución, ellos no tenían casa a donde ir. Yo le respondí, y era perfectamente la voluntad de Dios. Por eso salieron a todos lados esparciendo el Evangelio, porque no tenían a dónde ir. Fue de lo mejor, sí, señor. God just sold everything out from under them so they didn't have no place to go, and they just went preaching everywhere. The only way God could get them to go. Dios se encargó de que todo estuviera vendido para que no tuvieran a dónde regresar, y por lo tanto se fueron predicando a todos lados. Fue la única manera que Dios pudo lograr que salieran. But today we like to smother down, and we sit comfortably. And if the pastor says anything we don't like in the assemblies, then we move over to the one. Pero hoy en día nos gusta acomodarnos y estar sin aprietos. Si el pastor aquí en las asambleas dice algo que no nos conviene, entonces nos cambiamos a los unitarios. When he says anything we don't like, well, finally we'll wind up in the Baptist or Presbyterian or somewhere where we can do anything we want to. Cuando allá dice algo que no nos gusta, por fin terminamos en la bautista o presbiteriana o algún lugar donde podemos hacer lo que nos dé la gana. That's us. They call ourselves Christian. Así somos nosotros. Y con todo eso nos llamamos cristianos. You vote for your pastor, a lot of you, your church, and when you do, you want the highest polished scholar, so you can tell the neighbors, our pastor has a doctor's degree, our doctor so-and-so. My, you're getting away from God. God reveals himself in simplicity. Muchos de ustedes votan a favor del pastor, y cuando lo hacen, desean el erudito más pulido, para entonces comentarles a los vecinos, nuestro pastor tiene grado de doctorado, nuestro fulano de tal. ¡Qué cosa! Se están apartando de Dios, pero Dios se revela en la simplicidad. Listen, that was too much for them high scholarly educated people of that day. God hiding himself in simplicity in a little baby. Escuchen bien, aquello fue demasiado para esas personas altivas, educadas y eruditas de aquel día. Dios ocultándose en la simplicidad de un pequeño bebé. Watch. When they crucified him, oh, that hit the nail. 1900 years ago this afternoon, they crucified the Prince of Life. Miren cuando lo crucificaron. Entonces fue el colmo. Hace 1900 años, esta misma tarde, crucificaron al príncipe de vida. When them high priests who had wondered when they'd seen him doing the miracles that he did, and know that he condemned their organizations. Cuando aquellos sumos sacerdotes que lo vieron obrando los milagros se maravillaron y sabían que él había condenado sus organizaciones. He stripped them down, he shook the hide off of them, and he told them they were nothing but a bunch of devils and to repent. Los peló y casi les quita el cuero. Les dijo que no eran más que un lote de diablos y que se arrepintieran. And they go, God's able these stones, says John, to rise children of Abraham. Don't think you're God's children because you're born a Jew. Juan dijo, Dios puede de estas piedras levantar hijos para Abraham. ¿No pensáis que sois hijos de Dios solamente porque habéis nacido como judío? And so he said, called them there, snakes in the grass and everything. Los llamó serpientes en el zacate y de todo. Then when he stood there on the cross, they said, now, if you are the Son of God, if you be the Son of God, won't you come down off the cross and we'll believe you. See, the same thing. Luego cuando estaba ahí en la cruz dijeron, ahora bien, si tú eres el Hijo de Dios, si acaso eres el Hijo de Dios, bájate de la cruz y te creeremos. Es lo mismo. When they could think of this man doing a miracle, then they couldn't deny that. But to see him standing there, the very God of creation. Cuando pensaban, este hombre está obrando milagros, no podían negar eso, pero verlo parado ahí, el mismo Dios de la creación. I know this modern trend today try to make him some other person. But he was no other person but God himself. Right.
Ahora, yo estoy al tanto de esta nueva ola de hoy, cómo es que lo quieren hacer alguna otra persona. Pero no fue otra persona aparte de Dios mismo, ¿correcto? Today, the modern trend said he was a great teacher. He was a prophet. El pensamiento moderno de hoy dice, él fue un gran maestro, fue un profeta. He was a great teacher and he was a prophet. But he was more than a teacher. He was more than a prophet. He was God. Nothing less than God. En verdad, fue un gran maestro y fue un profeta, pero fue más que maestro, fue más que profeta, fue Dios mismo, nada menos que Dios. God was in Christ reconciling himself to the world. Jesus said, it's not me that doeth these things, it's my Father, and he dwells in me. It's the Father in me. He was God manifested in flesh. Dios estaba en Cristo reconciliando el mundo para sí mismo. Jesús dijo, no soy yo el que hace estas cosas, pero es mi Padre, y Él mora en mí. Es el Padre en mí. Él fue Dios manifestado en carne. Some woman of a Christian Science belief, excuse me, I didn't even call that name now. I'm sorry I said that. But she said to me, Mr. Branham, I enjoy your speaking, but said you brag too much on Jesus. Alguna mujer de la ciencia cristiana me lo van a perdonar. No fue mi intención pronunciar ese nombre. Pido perdón. Pero ella me dijo, Señor Branham, me gustó lo que dijo, pero usted se jacta demasiado de Jesús. I said, thank you. If that's all I do, it's too bad. I said, then I'm sure for heaven. I said, I wish I had about 1,000,000 more languages I could brag about him. Le dije, muchas gracias. Si ese es mi error más grave, entonces estoy asegurado de llegar al cielo. Ojalá conociera 1,000,000 idiomas más en las cuales pudiera jactarme de él. She said, well, you make him something he isn't. I said, he's everything to me. Ella dijo, pero usted hace de él algo que no es. Dije, para mí es todo. And she said, well, now I can prove to you, you make him God. I said, he was God. Y ella dijo, pero yo le puedo probar que usted lo hace Dios. Yo dije, es que era Dios. If he wasn't God, he's the greatest deceiver the world's ever had. I said, he was God. He's nothing short of God. Si no fue Dios, entonces fue el más grande engañador que el mundo jamás ha conocido. Dije, fue Dios y nada menos que Dios. His own blood was God. We're saved by the blood of God. He wasn't Jew, neither was he Gentile. Su propia sangre era Dios. Somos salvos por la sangre de Dios. No, él no fue judío ni tampoco gentil. The male sex produces the hemoglobin. Doctor knows that. El varón produce la hemoglobina. Cualquier médico sabe eso. A hen can lay an egg, but if she hasn't been with the male bird, it won't hatch. It's not fertile. That's right. See, it's got the blood cell comes from the male sex. La gallina puede poner el huevo, pero si no ha estado con el gallo, ese huevo no empollará porque no es fértil. Correcto. La célula de la sangre viene del varón. And in this case, Jehovah God was the male. He created a blood cell in Mary. Y en este caso, Jehová Dios era el varón. Él creó la célula de sangre en María. And you Catholic people call her the mother of God. How can she be a mother of God and God's infinite and eternal? Y ustedes católicos la llaman la Madre de Dios. ¿Cómo puede ella ser la Madre de Dios y Dios siendo infinito y eterno? She wasn't no mother of God. She was the incubator that God used to bring his son here. Certainly. Ella no fue la Madre de Dios. Más bien fue la incubadora que Dios empleó para traer aquí su hijo, ¿cierto? But said she was the egg, no, sir. She had to have a sensation. Then look what you make God. Usted dirá, ¿no fue de ella el huevo? No, señor. Si así fuera, entonces ella hubiera requerido una sensación. Y entonces miren lo que hacen de Dios. He was absolutely the creating God. God of creation being created in the form of a man. That's exactly right. Él fue absolutamente el Dios creativo, el Dios de la creación siendo creado en la forma de hombre. Exactamente la verdad. And when he did, she said, well, I can prove to you by your own Bible that he wasn't nothing but a man. I said, do it. Y cuando lo hizo, entonces ella dijo, pero yo le puedo probar a usted con su propia Biblia que él no fue nada más que un hombre. Y le dije, hágalo pues. And she said, when he, in St. John 11, he went down to the raise up Lazarus. And said when he went, the Bible said he wept. And said he showed he had to be mortal or he couldn't weep. Y ella dijo, en San Juan 11, cuando fue a levantar a Lázaro, y dijo, cuando fue allá, la Biblia dice que él lloró. Eso muestra que fue mortal. De otra manera no hubiera podido llorar. I said, that argument's thinner than the broth made out of a shed of a chicken that starved to death. I said, don't try to tell me that. Le respondí, ese argumento es más débil que la sopa hecha de la sombra de la gallina que se murió de hambre. No trate usted de decirme eso. I said, I want to tell you something. When he went down there to the tomb, it was true. He wept. He was a man weeping. Dije, quiero decirle algo a usted. Cuando él fue a la tumba, es cierto que él lloró. Era un hombre llorando.
But when he held his little thin body together and said, Lazarus, come forth! And a man had been dead 4 days, stood on his feet and lived again. That was more than a man. I could call it in. That was God in his Son. That's exactly right. Pero cuando enderezó su cuerpecito flaco y dijo, Lázaro, sal fuera, y entonces un hombre que había estado muerto por 4 días se puso de pie y vivió nuevamente, ese ya fue más que un hombre que podía llamar al muerto. Ese fue Dios en su Hijo, exactamente. It was true when he come down off the mountain that night, hungry, looking for something to eat, looked on that tree and couldn't find nothing to eat and cursed the tree. That was God hungry. Es cierto que cuando vino bajando del cerro aquella noche, buscando algo de comer, y miró al árbol y no halló nada de comer, y maldijo el árbol, ese fue Dios con hambre. But when he taken 5 biscuits and 2 pieces of fish and fed 5,000, that was the Creator God and His Son. Pero cuando tomó 5 panes y 2 pescaditos, y con ello alimentó a 5,000, ese era Dios el Creador en su Hijo. He was a man laying on the back of that ship that night when 10,000 devils of the sea swore they had drowned him. That little ship tossed about like a bottle stopper out there. Él era un hombre acostado en el barco aquella noche, cuando 10,000 diablos del mar juraron que lo ahogarían. El barco estaba siendo lanzado como el corcho de una botella. He was a man laying there asleep, virtue had gone out of him. Él era un hombre ahí dormido, la virtud se le había ido. But when he put his foot upon the brail of the boat, looked up and said, Peace, be still. And the winds and the waves obeyed him. That was more than a man. That was God. Speaking to him. He was a God-man. Pero cuando colocó el pie sobre la baranda del barco y miró hacia arriba y dijo, sea la paz, y de repente las olas y el viento le obedecieron, ese fue más que un hombre, ese fue Dios, hablando a través de él. Él era un hombre Dios. They couldn't see it on the cross. They said, If thou be the Son of God, save yourself, said the thief to him. No lo pudieron ver en la cruz. Dijeron, si eres el Hijo de Dios, sálvate, le dijo el ladrón. And if thou be the Messiah, come down off the cross. Show us if you're the King of the Jews, if you're the one that was, come down and show us. See, that would have been showing authority. Y si eres el Mesías, bájate de la cruz, muéstranos. Si eres el Rey de los judíos, bájate y muéstranos. ¿Pueden ver? Eso sería mostrando autoridad. God was humbling himself in simplicity, taking on the form of death. God, the highest form of life, become the lowest cursed of life, a sinner, to die, to bring forth resurrection. Dios se estaba humillando en la simplicidad, llevando sobre sí la forma de muerte. Dios, la forma más alta de vida, llegó a ser la maldición más baja de vida. Un pecador para morir, para entonces traer la resurrección. Oh, God hiding himself in death to show himself in resurrection. Oh, qué cosa. Dios ocultándose en muerte para luego mostrarse en resurrección. God, the highest form, eternal life, making a man a body for his own self to dwell in, become the lowest of life, a human being cursed by God. Dios, la forma más alta, vida eterna, formando un hombre, un cuerpo de hombre, para tener donde morar, y llegó a ser la forma más baja de la vida, un ser humano condenado por Dios. And taking on the curse upon himself and die, hiding himself from those educated scholars. Y llevó la maldición en sí mismo y murió, ocultándose de aquellos eruditos educados. When the devil took him down there and they put a rag around his eyes and hit him on top of the head and said, Now, they tell me you're a prophet. You prophesy now and tell us who hit you. We'll believe you. They pass the stick one to another. Cuando el diablo lo llevó allá y le vendaron los ojos y le pegaron en la cabeza, luego dijeron, ahora nos dicen que eres un profeta. Profetiza ahora y dinos quién te pegó y nosotros te creeremos. Entre tanto se pasaron el palo de uno al otro. He never opened his mouth. When they spit in his face, jerked handfuls of beard out, they said, if that devil said if that was God, we had him, that's all. Pero él no abrió su boca. Cuando le escupieron en la cara y a manadas le sacaron la barba, este diablo dijo, si ese fuera Dios, lo hubiéramos tenido. Eso es todo. Oh, look at him there, oh. He was God. When he was going up, let's take our camera and turn it back to that dark afternoon 1900 years ago, this afternoon. Mírenlo, pero él sí fue Dios. Cuando subía. Ahora, volvamos nuestra cámara hacia atrás a aquella tarde tan oscura hace 1900 años esta misma tarde. Look at him going up the hill. I hear a thumping. What is it? It's an old rugged cross going up the hillside. Mírenlo mientras va subiendo la colina. Puedo oír algo que viene golpeando. ¿Qué es? Es una cruz labrada que va subiendo la colina. It's dragging out the bloody footprints of the barrier.
as it bumped over those rocks as it went down through the street. Y está borrando las pisadas sangrientas del que la lleva, mientras va golpeando por las piedras, pasando por la calle. I look all over his back, it's little specks all over that robe without a seam. The God of creation packing the very cross that he created. Me fijo en su espalda y parece que en ese manto sin costura puedo ver puntitos. El Dios de la creación llevando la cruz que él mismo creó. There Emmanuel's blood is beginning to show through the back in spots. As he goes up the hill, them spots begin to get bigger and bigger. All at once they all go into one great big splash of blood. En su espalda se pueden ver puntas rojas de sangre en el manto. La sangre de Manuel. Mientras él va subiendo la colina, las puntas se hacen más grandes y de repente se unen como una sola mancha de sangre. And against his little humble weakly legs they begin to spat. What was it? La cual va goteando sobre sus piernas débiles, humildes. ¿Qué fue? He dropped his shoulder, his human strength. What was that? God. God hiding himself in simplicity. That was God packing that cross. Se cayó. Su hombro, su fuerza humana. ¿Qué fue? Dios. Dios escondiéndose en la simplicidad. Ese fue Dios cargando esa cruz. Here he goes up the hill stumbling. There the blood running out of him. He fell. Simon picked up the cross to help him with it. Ahí va subiendo la colina, tropezando. Ahí está la sangre que se le va saliendo. Se cayó y Simón levantó la cruz para ayudarle. As he goes on up the hill, the devil said, you know what? Said, I know now he's not God. I know he's not. He'll never do that. Mientras va subiendo la colina, el diablo le dice, ¿saben qué? Ya sé que no es Dios. Sé que no es. Él nunca haría eso. I've got him now. I've conquered every man. I've got him. So I know that ain't God. Ahora sí lo tengo. He conquistado a todo hombre. Ahora lo tengo. Así que yo sé que ese no es Dios. So he sent the bee of death to sting him. And as the bee began to hum around him, you know, bees, insects that have stingers, and death has a stinger. But you know, if an insect ever stings deep, it pulls the stinger out. Entonces envió la abeja de la muerte para picarle. Y cuando la abeja comenzó a dar vueltas, ustedes saben, las abejas son insectos que tienen aguijón, y la muerte tiene aguijón. Pero si el insecto pica muy profundo, ahí deja el aguijón. So if it ever anchored in a man, or an ordinary man, if he'd just been an ordinary man, a prophet, he'd stung a many prophet and he died. Entonces, si eso hubiera anclado en un hombre cualquiera, si él hubiera sido un hombre cualquiera, un profeta, él había picado muchos profetas y murieron. But when he stung that one, he lost his stinger. He didn't have no more stinger after that. God, he anchored his flesh in Emmanuel, and he pulled a stinger out of death. Pero cuando le picó a este, ahí perdió el aguijón. Después de eso, él ya no tenía aguijón. Dios, él ancló su carne en Emmanuel, y él le quitó el aguijón a la muerte. A few years later, when they was going to kill one of his apostles, the great St. Paul, he screamed and said, "Oh, death, where is your stinger? Grave, where is your victory?" But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Yes, sir. Unos años después, cuando estaban listos para matar a uno de sus apóstoles, el gran San Pablo, él clamó y dijo, ¿dónde está, oh muerte, tu aguijón? ¿Dónde está, oh sepulcro, tu victoria? Mas gracias sean dadas a Dios que nos da la victoria por medio de nuestro Señor Jesucristo. Sí, Señor. What was it? God humbled himself. ¿Qué fue? Dios humillándose. Oh, when man sinned, he crossed a great chasm between him and God, leaving his way back none. Oh, cuando el hombre pecó, él cruzó un gran abismo que fue colocado entre él y Dios, dejando ningún camino de retroceso. And then God took a substitute, offered a substitute, and accepted it. Then if man would accept this substitute for his place, then he could cross back into fellowship with God, as I said at the beginning. Luego Dios aceptó un sacrificio como sustituto. Se ofreció un sustituto y fue aceptado. Y si el hombre aceptaba el sustituto en su lugar, entonces podía volver y tener compañerismo con Dios, como dije en el principio. And then man for years went about through the blood of goats and sheep and animals. They could never take away sin. It only covered sin. Y el hombre siguió por muchos años con la sangre de corderos, machos cabríos y animales. Pero estos jamás podían quitar el pecado, solamente cubría el pecado. But then what happened? What happened? One day there comes something that could remit sin.
the blood of his own son, and he remitted sin. Pero luego, ¿qué sucedió? ¿Qué sucedió? Un día algo llegó que podía quitar el pecado, la sangre de su propio hijo, y él remitió el pecado. Now, here not long ago, I won't know, there may be scientists sitting here, I'm going to make a remark, and I'm just going to call it something. It doesn't mean that at all. No hace mucho, y yo no sabré, pero puede ser que aquí estén algunos científicos, y voy a decir algo. Solamente voy a llamar esto así, no significa eso de ninguna manera. But I'm going to say, we get like one little simple drop of ink. God can hide himself in that. Pero voy a decir, antes como hacíamos, tomábamos una sola gotita de tinta, y Dios puede ocultarse en eso. See, if it's a drop of ink, it had to be something before it was a drop of ink. Let's see what it is. Ven, si es una gota de tinta, tenía que ser algo antes de ser la gota de tinta. Veamos lo que es. The first is a drop of ink. What is it? It's chemicals. We break it back. Where did it come from? Well, you say then from, it's water. That's H2O, a farmer. That's part of it. Primero, es una gota de tinta, que es formada por química. Si la analizamos, ¿de dónde vino? Pues podríamos decir es agua con su fórmula de una parte hidrógeno y dos partes oxígeno. Esa es una parte. Then it's got a chemical in it of color. Where did the color come from? Now, there's only one original color, and that's white. We know that. All other colors are made off of white. Luego tiene una química para el color. ¿Y de dónde vino el color? Hay un solo color original, y ese es blanco. Sabemos eso. Todos los demás colores se basan en el blanco. So then we find out, how did it ever come? Where did this ever come from? Now let's follow it back. Entonces nos ponemos a descubrir el origen de esto. ¿De dónde vino esto? Bien, sigamos el hilo. The first thing you know is, well, you say it becomes an acid. From the acid, then it becomes what? Next thing it comes back, we say then it becomes from a light. What does light come to so many molecules? Se puede decir que llega a ser un ácido. ¿Y del ácido llega a ser qué? De allí se puede decir que viene de una luz. Y la luz viene de cierto número de moléculas. And now let's say molecule 1, molecule 4, molecule 8 come together and made atom 1 times atom 4 times atom 6. Ahora digamos que las moléculas 1 y 4 y 8 se unen y forman el átomo 1 por el átomo 4 por el átomo 6. Now if it had been atom 4 times atom 5, it would have been white. If it had to be 6. Ahora, si hubiera sido átomo 4 por el átomo 5, hubiera sido blanco, pero tuvo que ser el 6. What determined that? What am I getting the chemical together to make that color black, ink? See? Ahora, ¿qué es lo que determina todo eso? ¿Y de dónde se consigue la química para formar ese color negro de la tinta? ¿Ven? All right, it all formed. Then where did it come from? It had to come from somewhere else. It had to come from a creator because it's a creation. A creation has to come from a creator. Bien, todo está formado. ¿Pero de dónde vino? Tuvo que venir de otra parte. Tuvo que originar con un creador por cuanto es una creación. Una creación tiene que originar con un creador. So then it come into ink. It was for a purpose. He could write your pardon. He could write John 3:16 and save your soul. And then also he could write your condemnation and send you to the death cell. It's here for a purpose. Entonces esto llegó a ser tinta y tuvo su propósito. Sirve para escribir su perdón. Puede escribir San Juan 3:16 y salvar su alma. Y también puede servir para escribir su condenación y enviarlo a la celda de la muerte. Tiene su propósito. Now, all these years it's become what it has, determined by something to be made what it is. Now, how you ever going to get it back there? Ahora, a través de todos estos años, ha llegado a ser lo que es, determinado por algo para ser hecho lo que es. ¿Y cómo se va a deshacer? They manufactured a stuff called bleach. You women use the Clorox. Han fabricado un blanqueador, ustedes damas lo usan, cloro. Now, I've got a tub of Clorox sitting here, and I've dropped that drop of ink into that bucket of Clorox. Now, find your color. What happened to it? What happened? Digamos que yo tuviera aquí un tinaco lleno de cloro y dejo caer en el tinaco de cloro esta gota de tinta. Ahora, dígame, ¿dónde está el color? ¿Qué pasó con eso? ¿Qué pasó? The first thing you did, it hit the water, hit the Clorox. That chemical was so great till it sent all the way back. Primero cayó al agua, cayó al cloro. La química fue tan poderosa que la deshizo. You can't see any fumes of it or nothing else. It's gone.
It'll never be no more. Because it's turned back to the original place to where it come from. A tal grado que no quedó ni el olor ni nada. Ha desaparecido, jamás existirá, porque la envió al lugar de su origen. And now, that's exactly what the blood of Jesus Christ does to sin. The blood of Jesus Christ, confess your sin upon the blood of Jesus Christ. It omits, it puts in a seal forgetfulness and to be remembered no more against you at all. Ahora, eso es exactamente lo que hace la sangre de Jesucristo con el pecado. La sangre de Jesucristo, cuando usted confiesa su pecado sobre la sangre de Jesucristo, eso lo omite y lo coloca en el mar del olvido, para nunca más ser recordado en contra de usted. Now, where is the church today, brethren? If we are born to be sons of God, and Jesus himself said, if your own law said ye are gods, amateur gods with control of the earth, entonces, hermanos míos, ¿dónde está la iglesia hoy día? Si nosotros nacimos para ser hijos de Dios, y Jesús mismo dijo, si vuestra misma ley ha dicho que vosotros sois dioses, dioses amateur, con el control de la tierra. He said if they call those gods who the word of God came to, which was the prophet, the word of the Lord comes to the prophet. Él dijo, si llamaron dioses a aquellos a quienes vino la palabra de Dios, los cuales fueron profetas, la palabra de Dios viene a los profetas. And if you call them gods, how do you condemn me? He said, when I say I'm the Son of God. Y si llamasteis dioses a aquellos, ¿cómo es que me condenáis a mí cuando digo que soy el Hijo de Dios? Now, if the blood of bulls and goats could give a power to Moses to go out there by the commission of God and stretch forth that rod and say, let there come flies. Ahora, si el poder de los toros y machos cabríos podía infundir un poder en Moisés para salir por la comisión de Dios y levantar la vara y decir que vengan las moscas. He had the word of God, and he spoke that word. And when he did, it became from God's thought. Él tenía la palabra de Dios y la habló, y al hacerlo cambió de ser pensamiento de Dios. A word is a thought expressed, and so then when God thought it and put it in Moses' mind, and he spoke it, it became a word. Una palabra es un pensamiento expresado. Entonces, cuando Dios lo pensó y lo colocó en la mente de Dios, y Él lo habló, ahí se convirtió en palabra. And Moses turned around and went back, maybe not a fly in the country. And an hour from then, maybe one old green fly began to buzz around. In a half hour, there was 10 pounds per square yard. Y Moisés se dio la vuelta y se fue. Y quizás no había ni una mosca en todo el país. Y quizás una hora después, había por ahí una sola mosca verde, volando. Pero dentro de media hora había moscas a 5 kilogramos por cada metro cuadrado. What was it? The creative word of God that was spoke by the lips of a mortal man. ¿Qué fue? La palabra creadora de Dios que fue hablada por los labios de un hombre mortal. God uses man. God could have used the sun to preach the gospel. God could have used the wind to preach the gospel. But God chose man to preach the gospel. Amen. Dios emplea al hombre. Dios pudo haber empleado al sol para predicar el Evangelio. Pudo haber empleado al viento para predicar el Evangelio. Pero Dios escogió al hombre para predicar el Evangelio. What's the matter with the church today? There's something wrong. My opinion, we're not coming with that sincerity to the right thing. ¿Qué pasa con la iglesia hoy en día? Algo anda mal. A mi opinión, no estamos llegando sinceramente a lo correcto. Oh, that if God could do that by the blood of goats and bulls that only covered sin and made a propitiation for the sinner, but the sin was still there, only covered over. Si Dios pudo lograr aquello basado en la sangre de toros y machos cabríos, la cual solamente servía para cubrir el pecado y formaba un apaciguamiento para el pecador, pero el pecado permanecía, pero solamente estaba cubierto. What can he do through the blood of his Son that omits sin? And God has not manufactured, but he created a blood that takes away all sin. Entonces, ¿qué no podrá hacer por medio de la sangre de su Hijo, la cual omite el pecado? No es que Dios haya manufacturado, sino que ha creado una sangre que quita todo pecado. And Mark 11:24, whatever you say to this mountain, move and don't doubt your heart, but believe that what you've said will come to pass. You can have what you've said. Where's the Pentecostal church at today? Y Marcos 11:23 dice, porque de cierto os digo que cualquiera que dijera a este monte, quítate y échate en el mar, y no dudar en su corazón, sino que creyere que será hecho lo que dice,
lo que diga le será hecho. Entonces, ¿a dónde está la iglesia pentecostal hoy día? Amen. You don't realize that confess, truly confess sin. Omit sin. Amén. Es que no se dan cuenta que el pecado sinceramente confesado queda omitido. If there's no omission, it builds a bridge across this chasm that takes man back in the presence of his Creator and makes him a son of God. Si no hay omisión, eso forma el puente sobre el abismo que lleva al hombre nuevamente a la presencia de su Creador y lo hace un hijo de Dios. Amen. He that believeth on me, the works that I do shall he do also. Amen. There you are. Amén. De cierto os digo, el que en mí cree, las obras que yo hago, él las hará también. Amén. Ahí lo tienen. Verily I say unto you, if you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, but believe that what you've said will come to pass, you can have what you said. Porque de cierto os digo que cualquiera que dijere a este monte, quítate y échate en el mar, y no dudar en su corazón, sino que creyere que será hecho lo que dice, lo que diga le será hecho. Glory to God. Have God revealing himself in humility. Gloria a Dios. Es Dios revelándose en humildad. See, God's taking a humble sinner and cleansing him by his blood and dropping that confessed sin into that Clorox bleach of the blood of Son of God and putting his own life into that man by the baptism of the Holy Ghost. Ven, Dios toma a un pecador humilde y lo lava con su sangre y deja caer ese pecado confesado al cloro, el blanqueador de la sangre del Hijo de Dios, y coloca su propia vida en ese hombre por medio del bautismo del Espíritu Santo. Then if we have the genuine baptism of the Holy Ghost, what's wrong with us? Luego, si nosotros tenemos el genuino bautismo del Espíritu Santo, ¿qué pasa con nosotros? When Elisha dropped the robe for Elisha, he got a double portion of it. En tipo allá, cuando Elías dejó caer el manto para Eliseo, éste obtuvo una doble porción. Jesus said, the works that I do, you shall do also, and greater than this shall you do, for I go unto my Father. What's wrong, church? Jesús dijo, las obras que yo hago, vosotros también las haréis, y aún mayores haréis, porque yo voy al Padre. Iglesia, ¿qué nos pasa? Now you've called us a Beelzebub of visions and things like that. Get off of my back. Brother, get down to the cross. Get to the gospel. Ahora, ustedes han llamado de Beelzebú esto de las visiones. Ya déjenme en paz. Hermanos, vengan a la cruz. Vengan al Evangelio. We don't have to impersonate. Why would you take an impersonation? No tenemos que estar imitando. ¿Por qué se iría usted con una imitación? Why would you take some false conception of it when the skies are full of genuine Pentecostal power that makes a man or a woman a son of daughter of God that takes him back to the presence of God? ¿Por qué se queda con una concepción falsa cuando los cielos están llenos del genuino poder pentecostal que lo hace a un hombre o a una mujer, un hijo o una hija de Dios y lo lleva nuevamente a la presencia de Dios? Amen. There you are, God revealing himself in humility. Amén. Ahí lo tienen, Dios revelándose en humildad. You've got to get away from your own thoughts. You've got to let the mind that was in Christ be in you. Uno tiene que apartarse de sus propios pensamientos y permitir que exista el mismo sentir que estuvo en Cristo. You've got to stay there till every sin of fear, every sin of doubt has gone from your heart. Tiene que permanecer ahí hasta que haya huido de su corazón todo pecado de temor, todo pecado de duda. And if you're there, if God doesn't take and omit your sins and send you into the presence of God, there's something wrong with your experience. Y si usted está ahí y Dios no omite sus pecados y lo lleva a la presencia de Dios, algo está errado con su experiencia. I don't care how many degrees of doctor you have, how much big church you are, what kind of big wheel you belong to, how many organizations or whatever it is, has nothing to do with it until your sins are confessed and in the blood of Jesus Christ. Poco me importa cuántos grados de doctorado usted pueda tener, ni a qué tan grande iglesia pertenece, ni qué tan grande influencia pueda tener, ni a cuántas organizaciones, etc. Todo eso no tiene nada que ver en el asunto hasta cuando sus pecados sean confesados y usted se encuentra bajo la sangre de Jesucristo. You stand unadulterated, a born-again son and daughter of God with a life of God in you. To speak a word of creation, let this mountain be moved, and it'll mind you. Amen. Libre de todo adulterio, nacido de nuevo, un hijo o una hija de Dios, con la vida de Dios en usted, entonces podrá hablar una palabra creativa, que se ha movido este monte,
y le hará caso. Amén. God revealing himself in humility. Dios revelándose en humildad. He picks up them kind that has no education. He picks up them kinds who'll just believe that. I thank thee, Father, creator of heavens and earth. Thou hast hid these things from the wise and prudent. Él levanta a aquellos que no tienen nada de educación. Él levanta a aquellos que simplemente le creen. Te alabo, Padre, creador de cielo y tierra, porque escondiste estas cosas de los sabios y de los entendidos. Smitten and stricken, and yet we did esteem him smitten and stricken, sure of God, but he was wounded for our transgressions. The Clorox came. Fue azotado y herido, y lo tuvimos por azotado y herido, seguro, de parte de Dios, pero herido fue por nuestras rebeliones. El cloro llegó. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace is upon him, and with his stripes we were healed. Él fue molido por nuestros pecados. El castigo de nuestra paz fue sobre él. Por su llaga fuimos nosotros curados. What did he do? Humble himself to death on Good Friday afternoon, that he might rise on Easter Sunday. Amen. To send back the Holy Spirit upon the church with a double portion of it, that we might do the same things that he did. ¿Qué hizo él? Se humilló hasta la muerte, aquel Viernes Santo por la tarde, para que pudiera luego resucitar en la madrugada del domingo de la Pascua. Amén. Para poder enviar nuevamente el Espíritu Santo sobre la Iglesia, en doble porción, para que pudiésemos hacer las mismas obras como hizo él. He promised these signs will follow them that believe, and how far we get away from him by our traditions. There you are. Él prometió, estas señales seguirán a los que creyeren, y qué distante nos hemos alejado de él por medio de nuestras tradiciones. Ahí lo tienen.